Halo semua, hari ini saya akan mengajar Anda bagaimana cara untuk meningkatkan penjagaan kendiri. Kalian semua pasti pernah merasa kesal ataupun marah yang teramat sangat terhadap seseorang, kan? Anda tipu kalau tidak pernah. Dan apa yang kalian dapat lakukan hanyalah berdiam diri saja karena tidak ingin menimbulkan sebarang masalah. Di sini saya akan mengajar Anda tentang teknik pernafasan untuk menenangkan perasaan kesal atau pemarah itu tadi. Pertama, tarik nafas dalam hidung dengan kiraan 4. Kedua, tahan dengan kiraan 2 dan 2 kiraan. Dan ketiga, lepaskan perlahan-lahan seperti mahu bersiul dengan 8 kiraan. Oke semua, mari kita lakukan bersama-sama. Pertama, tarik nafas hidung. Tarik nafas dalam melalui hidung. 4 kiraan, oke? Pastikan kalian semua melakukan teknik tersebut berulang kali supaya dapat menenangkan perasaan marah ataupun kesal itu tadi. Penjagaan kendiri yang kedua adalah lakukan apa yang kita suka. Contohnya hobi kita, apa yang kita gemari, apa yang selalu kita buat untuk happykan diri sendiri. Contohnya kalau hobi Anda adalah menonton K-drama ataupun movie, pergilah tonton. Dan jika Anda seorang penari ataupun gemar menari di TikTok, menarilah. Dan jika hobi Anda adalah membaca buku, bacalah. Hidup Anda lepas itu pasti akan lebih tenang, bahagia, dan bahagia yang sangat-sangat. Sekian saja daripada saya. Esther, teruskan. Saya akan menyambung poin daripada perkongsian rekan saya sebelum tadi, yaitu bagaimana cara kita meningkatkan self-care dalam diri kita bagi mengatasi stres dan burnout. Seperti yang kita sedia maklum, kita sangat terdedah dengan keadaan yang membuat kita rasa stres dan burnout tanpa kita sedari. Tetapi kita akan mengalami emosi yang sangat negatif. Di situ, saya akan berkongsikan bagaimana cara kita ataupun saya mengatasi permasalahan ataupun isu stres dan burnout ini. Poin saya pada hari ini yaitu kita dapat berkongsi masalah ataupun berkongsi cerita dengan orang yang terdekat dengan kita. Contohnya seperti keluarga, pasangan, dan juga sahabat kita. Tidak kurang juga, kita boleh berkongsi dengan badan profesional seperti kaunselor. Melalui bercerita, kita dapat mengurangkan rasa stres dan burnout kita. Dan kita tidak akan terasa terbeban lagi dengan perkara-perkara yang telah lepas dan memberikan impak yang negatif kepada diri kita. Seterusnya, melalui bercerita dan berkongsi masalah ini, ia memberikan faedah yang sangat baik kepada diri kita dan juga orang sekeliling kita. Contohnya, ibu bapa kita memberi nasihat ataupun dorongan yang positif terhadap diri kita. Itu memberi kesan yang sangat baik untuk diri kita, di mana kita akan sentiasa melihat kepada self-care kita, melihat kepada emosi kita, physiological kita, dan juga spiritual kita juga. Selain itu, badan profesional seperti kaunselor dapat berkongsi tips ataupun solusi untuk mengurangkan stres dan burnout yang kita alami. Poin yang seterusnya yaitu poin di mana kita perlu menetapkan batasan kita dengan perkara yang akan kita lakukan ataupun perkara yang tidak akan kita lakukan.
perkara yang akan kita lakukan seperti melakukan kerja di rumah, melakukan assignment. Contohnya, saya sebagai seorang pelajar perlu menetapkan keutamaan dalam kehidupan seharian saya, yaitu melakukan ataupun membuat sesuatu yang memberi faedah seperti bersukan, melakukan assignment, perbincangan dengan rakan-rakan. Itu boleh meningkatkan self-care dalam diri saya, dan juga perkara yang tidak akan saya lakukan seperti mengambil barang terlarang sekiranya saya mengalami stres ataupun burnout. Kebanyakan orang memilih untuk mengambil bahan terlarang seperti mengambil alkohol untuk menenangkan diri. Tetapi mereka tidak melihat kepada impak atau kesan yang akan mereka alami, seperti keadaan stres tersebut semakin teruk sekiranya mereka tidak dapat mengawal keadaan emosi dan juga fizikal diri mereka setelah mengambil bahan terlarang seperti alkohol. Oleh itu, kita boleh menetapkan batasan kita, dan kita mesti berani mengatakan tidak untuk melakukan perkara yang memberi impak ataupun mengurangkan self-care kita. Menyimpulkan perkongsian kita pada hari ini, di mana rakan saya telah berkongsi mengenai cara ataupun teknik menenangkan diri, di mana dia telah berkongsi mengenai teknik pernafasan bagi kita rasa tenang sekiranya kita dalam keadaan burnout ataupun stres. Seterusnya, melakukan sesuatu perkara yang kita suka seperti hobi untuk meningkatkan lagi self-care kita dan mengatasi stres dan burnout yang sering berlaku dalam kalangan individu dan juga masyarakat sekeliling. Seterusnya, poin yang saya kongsikan sebentar tadi yaitu bercerita dengan orang yang terdekat dengan kita ataupun dengan badan profesional yang lebih arif mengenai self-care dan juga stres serta burnout. Seterusnya, poin terakhir saya yaitu menetapkan batasan untuk diri kita supaya tidak melakukan perkara yang tidak baik atau memberi impak negatif kepada diri kita, di mana langkah-langkah yang telah dikongsikan sebentar tadi memberi manfaat ataupun membuka mata kita semua, di mana self-care itu sangat penting supaya kita tidak terus terjebak ataupun terus kekal dalam keadaan stres dan juga burnout, kerana itu memberi impak yang sangat negatif terhadap self-care kita seperti emosi, fizikal, spiritual dan juga psychological kita.